First double-click the Jingdiao archive. 首先 Click this to 双击这 install. 个精雕压缩包，点击这个。 This compressed 安装。 package can only be used on Win 7这 or 个压缩 XP 包的话， systems 只能 and 用 cannot 在 be Win used on 7 Win 或者 10 XP 的系 systems. 统上，不能用于 Win 10系统。 Out of 出来 this, 这个 click 点击下一 Next. 步。这里都 Don't 不用 care 管，直 here, 接点击下一步。 just click 点 Next. 这里点击我 Click 接 here 受 to 下一 accept 步 the next step 安 of 装。 installation. Here is the installation completed. Just click Finish. 这里就是安装完成了，直接点击完成就可以。这里 Don't 不用 care 管 here. Open this Beijing 第一次 Jingdiao 打 software 开 for the 这个 first time. 北京精雕软件， Set up its workspace 先设 first. 置一下它的工作区。 因为这个我这是以前安装过的。 If you install it for 第 the 一次 first 安装的 time, 话， first 先 click on this 点击这 view. 个视图， Here is one. 这里有一个 Command toolbar. Open this common toolbar 命 to it. 令工具条，把这个常用工具条给它打开， Then click 然 File 后点 System 击 Settings. 文件、系统设置、 Workspace. 工作 Here the 区， working coordinates are all 在这里 changed to 工作坐标这个地方 000. 全部改成0。 Then the 0 size width 0 follows our 然后这个 standard 尺寸宽 size. 度按照咱们的标准 Generally 尺寸， speaking, 1 point to by to point for 4 1.2 meters. 乘2米44， Change 你 this 把 to 这里改成 12, 20, and 122 20 for 和 40. 240就可以。如果你的是其他尺寸，你就改其他尺寸，点击确定。 In this way, 这样， the blue 这 color 个 is a 蓝色的话 reference 就是一个 area 咱们 for 的参照 us. 区域了。 Blue is equivalent to a reference area for a 蓝色就 countertop. 相当于是一个 Let's 台面的 just 参照 draw 区域， pictures in there. 咱们就在里边 Draw 画 a 图就可以 door. 了。画一个 First 门的 click 话， to 首 draw 先点击 rectangle. 绘制， To draw a rectangle, first click the 绘制 left 矩形 button. 是先 Then 点一下 move. 左键， Then 然 go 后移 down. 动， Left 然后 click. 再往下。 This is to draw a 点一下左键。 rectangle. Now 这 you 就是 look at 绘 the 制的一 mouse 个矩形。 displays. It still 现 has 在 a small 你看鼠标这个 rectangular 地方，它还 icon. 是有一个小矩 Indicates 形的 that it 图 is 标， still in the 说明 state 它 of 还是 drawing 在 a 画 rectangle. 矩形的状态里。 If you then click the 如果 left 你接 mouse 着点鼠 button, 标左键， it's 再 still 点左 drawing 键，它就 rectangles. 是还在画矩形。要 To 想退 exit 出 this 这个画矩 interface 形 for 的这 drawing 个界面的话， rectangles, 点击 double right 两 click. 下右键，一下右键，它出现这种情况，就是绘制矩形这个界面退出了。 Now let's make it to contour cut. 现在咱 This 们 is a 做 door 一个 panel. First, 两个轮廓切割吧。这是一个门板， click 首 to 先 transform to the 先给它 size you want to 点击 transform. 变换到你想要的尺寸，变 Zoom. 换，放缩。 Here, give it a width of 这 80. 里给它一个宽度，我给它一个宽度 Then the 800， vertical height is 然后1800. 纵向高度1800。 Confirm. 好，确定。 Now you select the graphic again. 现在 We'll 你 show 再 here. 选中这个图形， Its x direction is the width and the 这里 y 会显示 direction is the length 它 dimension. 的 x 方向就是宽度， 800 Y 方 wide 向是 and 长度， 1.8 然后尺 meters 寸 high. 是宽800，高1.8 This is a window we made for him. 这个打比方，这是咱们给它做 Let's 的一 take 个 a 窗 for 户， 0 by 咱们40. 以一个400乘 Select 400， it. Transform. 选它， Zoom. 变换，放缩，然 For 后这里 100. 是400， Confirm. 400，确定。 After drawing 咱 the 们 picture, 要 put the 画 two 完图 figures 变 in a 换尺寸以 suitable 后，要把这 position. 两个图形摆在这 First, 一 this 个 big 合适的 graph. 位置。 Click to 首先这个大 transform. 图形， Select large graphics 变换。 point transformation. 选中大图 Click 形 to 点 center 变 the 换， graphic. 点图 X 形 is 居中 left, Y bottom. X 是左 ，Y 是 This 下。 left represents the left side of our 这 reference 个 area. 左代表 The 的是咱 lower 们 Y 参照区域的 represents 左 the 边。 lower part of our reference 下 area. Y 下就是代表 Just 的是咱 align 们 this 参照区域 graphic 的 to 下 this 边， place 就 and 是 click 把这个 OK. 图形对齐 Now 到这 this 个 line 这个 is 地方。 equivalent to 点确 aligning 定。 with our reference area. 现在这个线就是相当于和咱 Then 参照 this 区域 graphic 对 is 齐了。 going to be aligned with this 然后 graphic. 这个图形 How to 要 align? 去和这个图形 Select 去对 this 齐。 graphic. Click 怎 to 么去对齐 align. 呢？选中这个图形， Combined 点击 alignment. 对齐， After 组合对 clicking the 齐。 group alignment, 点完组合对 Select 齐以后， this 选中 large 这个大的 graphic. 图形。 here are several 这里 alignment 为 methods 咱 for 们提供 us. 了几种 It's this 提方 little 式， graphic. 就是这个小的图形， Here is middle to middle. 这里是对中间的 What we 中间， choose is this graphic pair to the 咱 top 们 of 选 it. 择的是这个图 Choose 形 its 对到它的 portrait. 顶部， This is 选 portrait. 择它的 Vertically 纵向， aligned to 这 its 是纵 top. 向，纵向跟它 Then 顶部对齐。 horizontally.
然 Now 后 let's 横向 align with it in the 横向的 middle. 话，现在是咱们以和它中间对齐。 Now, this graph is in the middle of this big 现 graph. 在的话，这个图形就是在这个大图 You 形 want 的 it to be 中 some 间。 distance away from this big graphic. At 这个 this 图形 fine-tuning distance here, 现在是对到边上了， set 你 at a 想 distance you 让 want 它 to move. 和这个大图 Let's 形要 take 隔 an 开一段距 example 离 of 怎么设置呢？ 150 here. The 在这个微调 fine-tuning 距离这 distance 里 is changed to 给它设置一 150个你 points 想 for 移 the 动的距 enter 离。 key. 咱们这里打比方，这就是150， Select this small shape. 微调距离改成150，点回车键， Then click the down arrow 选中这个 key 小 on 的 the 图形， keyboard. 然后 Click. 点中键盘上的向 Now. 下的方向键，点一 You can 下 click to measure 现在 distance. This place 可以 is 点 far 击 from 测 this 量 place. 距离。 Show here. 这个地方 The distance 离这个地 between 方 two points is 150. That's 两点的距离 15就是 centimeters. 150，就是15公分 Now, 了。 after we draw the graph, 现在 let's 咱 make a 们 program. 图 Select the 形画 middle 完以后 graphic, 咱们做一个 because 程 the 序， passage in the middle 选中 needs 这 to be 个 cut 中间这 off. 个图形， After it 因 is 为中 cut, 间这个图形 After 是需要 cutting 切掉的， let's keep 它切 this. 掉以后， This size on the 切掉了 outside 以 of 后 it is correct. 咱们要保留这 So, 个它外边 We 的这 do 个 contour 尺寸 cutting. 是正确的， Choose 所以 it. 说 Toolpath. 咱们做轮廓 Contour 切割， cutting. 选中它，刀具 Here. 路径， Choose 轮 a 廓切 tool. 割， When cutting, 这里 you can choose this. 选择 Flat 一把 bottom 刀具， 6 millimeters or ball head 6 millimeters can be. Because 切割的 what 时 we 候 do is cutting. 你可以 All 选择 it 这个 requires is that you choose the 平 right 底6毫米 diameter 或 of 者 the 球头 tool. 6毫米都 The 都可 diameter 以 of，this tool 因为 should 咱 be 们 the 做的 same 是 as 切 the 割，它只 diameter 要求只要 of 是 the 你把 actual 刀具的 tool 直 you're 径选对就 using. 可以， Select 刀具 flat 的直 bottom 径 6. 要和你实际 Click 用的刀的 OK. 直径是一样。 Then here is a 选中 sculpting 平底六， depth. 点击确 It 定， is basically the thickness 然 of 后 your 这里有一 plate. 个雕刻深 Let's 度， set a 51就 here. 是基本上就是你的板材厚度。 Then the knife 咱们这里 depth 设 is 置一个51. 51，然后刺刀深度 This represents your 51 board.，The thickness of the board is 51. 这里代 This 表 represents a cut 你这个 through. 板材 It 厚 will 度是 cut 30 51 with the 的， first cut and then 这个代 cut 表是21 with the 一刀 second cut. 就把它切透。如果这个地方你设置一个30，它就会第 Here a 一刀 radius 先切 compensation. 30，然后第二刀 Because we 切 chose 21。 this one. 这里一个 So 半 this 径补 radius 偿， compensation gives 因为 him 咱 the 们选择 option 的 to 是 click 里边这 inward 个， and click 所 OK. 以说这个半径补偿 Here 给 you 它 can click 选 the 择是 mouse 向内， wheel to zoom 点 in. 击确定。 This blue one is the 这 path 里你 we 可以 just 按击 made. 鼠标 You 上 can 的鼠 click 标 it to 轮 see. 放大。 Here is 这个 its 蓝 height 色的 minus 就是咱们 51. 刚才做好的路 Here 径， are 你 its 可以点击 dimensions. 它看一下，这里有它的高度，-51，这里是它的尺 Then 寸。 we choose Big Box. Also click 然 on 后 the 咱们接着 toolpath. 选中大方 Contour 框， cutting. This is 也 to 是同样 choose 点 the 击 outward 刀 offset 具路径， because we're going to 轮廓 cut 切 it 割， down to 这 ensure 个要选 this. 择向外偏移， The actual size 因 is 为 the 咱们要 size we 切下来 set. 以后， Click 保 OK. 证这个实际的尺寸是咱们设置的尺寸，点击确定。 So, this way such a simple road is completed. Give him a 这样， left click to frame 这 it. 个咱们这一个简单的道路就完成 Click on 了。 the toolpath. 给它 Click 点击鼠 Export 标左键，给 Toolpath. 它框 You 框一 only 下， have to put this 框 path 中 in the 是框 box. 中的意思。 This output prop path is 点击刀 black 具 in 路 this 径， place. 点 If you 击 don't have a 输 box, 出刀具路径。 or you only 你 frame 只有在 halfway, 把这个路 then 径框 click 中的 on 情 the 况下， prop 这个 path. 输出刀具路径这个 The 地方 output 才是 prop 黑 path. 色的。如 This 果你没 place 有 is 框中， gray. 或者 So 你 you 只 have 框到 to 一 give 半 him a 再点 heavy 刀具路 frame. 径，这个 Full 输出刀具 frame. 路径这个地方是 Prop 灰色的 path. 所以说你一定要把给它框住才可 Output 以。 prop 全 path. 框。刀具 Give 路 it a 径 name. 输出刀具路径。这里给 I 它输 take 出 up 到 more 桌 save 面， here. 给它起一个名字。 This origin is always set 这 to 里占个比较保 000保存。 because we've given him the graph center 这 too. 个原点这个地方始终是让它000就可以了 The，lower left 因为咱 corner 们 of 已 the 经 reference 给 area. 它把这个 So 图 the 形 origin 已 is 经居中到 000. 参照 Leave 区 it 的左 alone 下角 here. 了，所以说这个原点就 Click 是 OK. 000，这里就不要管它， Now, 点确定就可以。 This path. 确定 This road has already been 现在 output TED just 这个 now. 刀路， Now let's take it. 刚才这个刀 Use 路 the 就已 new 经输出 O-Chung 出来了。 converter to 现 convert 在 it 咱 for it. 们要把它使用诺成转换器给它转换一下。 After this output, then find this new O-Chung software. This is the green version. 这个 It can be 输出 used 完了以后 directly by 接着找 unzipping. 到这个诺成这个软件儿，这个是绿色 Right 版，直 click 接 and 解 select 压 this new O-Chung. 就可以使用。右 Click 键 to 选 unzip 中 the 这个 new 诺 O-Chung. 成，点击解压 Found 到 after 诺成， unzipping.
Double-click to open. 解压完了以后，找到这个 After 落成的 opening, 文件夹，双击打 select 开， it. Yellow icon. 打开以 Right-click. 后， Or you can open it 选中这 directly 个 to him. 黄色的图标，点右键， After opening, 或者你可以 click 直 on 接 this 给它打开。 advanced parameter setting. 打 Delete 开 it 以 in 后， front of the file 点 header. 开这个高级 This 参数 safe 设 height. 置， This place can 文件 change 头 it to a 10 or a 前 20. 面给它删掉。 Calculate according to 这 the 个 stroke 安 of 全 your 高度这 tool. 个地方，可以给它改一个 20. 10或者是 Then 20， enter 根 this 据你 place. 的 Click to 刀具的形 browse. 成去计 Find 算 the。program you just 20. exported. 然后在输入这个地方点击浏览，找到你刚才输出的那个程序。 Check this program. Click to open. Click to convert. Now, 选中这个 this 程序， program, 点击打开， you can use it 点击 normally. 转换。 Find your program. 现在这个程序 It was blue 就 at 可以去 first, 正常使用了。找到你刚才 Later 那 it 个 became 一的程序， white program later. 就是 This 一开始是蓝色 representation 的， is an NC file. 后来变 You 成 can 这 use 样一 it for 个 him. 白色的程序以后，这个代表是一个 NC 的文件，你就可以给它去使用了。 Load this file into your engraving machine and you can use it. 把这个文件加载到你的雕刻机里边，就可以去 Open 用 your 了。 engraving machine software. Click Auto. Right-click. Click Open 打 and 开你的 load. 这个雕刻机软件， Find 自 Desktop. 动 Find 点 the 击 NC program 右 you 键 just set up. 点打开并装载，找到桌面，找到你刚才设置的那个 111 NC NC 程 programs. 序， Select the fold and open it to start processing. 111的 NC 程序，选中给它打开，就可以开始加工了。